Ingdeng ingkoi rai hini ni hanglong ri baptist riso korjang kajalang amai suri hini rai ingkoi raga thoma baha phan youth camp rong tharbe baptist samonduli long kedam tangar koi ni phai ingkoi ra throk pen pangcheng pongsi ni phia pharman kedam tangar koi ni phai ingkoi ra sirke bar ni mesen pen ke pachun po ni hanglong ri baptist riso korjang kajalang amai arlo monduli thom ke brai sia riso jang tum chatong dun si bangso sai mesen pen pachun po ni hanglong ri baptist riso korjang kajalang amai amai phu gandhi ti mu pen japon linsi ar koi ni phai ko ra sirke pen ronga je amai mesen pen kilun ki kan ason ason ka chepate la pen arna malam pen lahin chethan chepate jai mek pachun po riso nim so tuma phan arna malam ke pachoji aphan la pen ningka parung ponji aphan arna malam ke than pon ba belalong athipi ke en pon ni inut natsi nang tuma phan ke mangalam chimichot Jeremiah angdeng pi ingkora sirkep angdeng so pri sia long pen si riso nim so phan arna malam pen than pon bangso amai esek riso nim so tuma phan arna malam ke than pon reverend unique terang mission secretary nkba la pen kelvin hanse manja baptist english school la principal atum pen ajoksi mai jujetik an arna malam pen ajok ningke thelam than pon rongaji aphan pukebang bang tharo ke thom so seari sunim so tum chingum si kilun ke kan arna manong kapathia sonason ke pathu pen pen arna manong pathe ponsi mai mesen pen pichun po Chuki hola pen sonjit ko karbiang long lai